Oke guys, balik lagi sama aku Paso. Sini buka mainan ini. Nyampainya jam 10. Ini udah ada ini sama gunting. Kita langsung buka aja, oke? Ini pakai gunting ya. Oke. Iya guys, pakai gunting guys. Enggak usah. Sorry. Oh harus iya bener pakai gunting di gini gunting yang di sini. Oke di sini bagus sekali, ini bagus guys. Gimana cara bukanya? Oke. Bagus sekali. Ini kita harus buka dari sini ya kali guys. Di sini ya guys. Kapan kita gunting guys? Ternyata tidak bisa. Kita gunting aja kali. Sabar guys, sabar, jangan protes. Begini aja lah. Ini mantap. Gini guys. Ini buat apa coba? Kita masukin kali ya. Coba. Kita masukin dulu coba. Masukin dulu. Nggak bisa. Oke, kita dapat skateboardnya. Kita bakal jadiin skatepark. Nih, gimana caranya? Gunting dulu kali ya. Oke. Oh my gosh, gede sekali guys. Gede sekali, gede banget. Gini kali ya. Mana nih guys? Kayak gini. Guys, hampir kejauhan dulu nih ya. Oke. Nih, kita nggak butuh. Ini buku panduan. Kita terusin dulu. Ribet sekali guys. Panduannya mana? Ini nggak bisa guys, saya tidak bisa. Mana sih, nggak ngerti aku guys. Ini kali ya. Kan juga guys. Gimana? Gini tuh. Gini kan?
bikin gini. Salah guys, gimana ini? Udah ngerti gak sih? Terus kita coba dulu, kita coba aja gini guys, gini langsung nggak ngerti aku guys. Masih liatin ada guys ya. Iya sini saya aku gendong enggak. Oh gini. Oke, ngerti. Masuk lagi. Hey, oh ini dia. Oh. Guys, ini butuh perjuangan gitu. Oh emang kayak gini guys, ini kita gini kali, gini guys, ini tengah terus, gini guys. Oh gini. Wah, jadi guys, sekarang tinggal yang merah-merahnya guys. Merah. Oh, apa guys? Geser. Wih. Gini lagi. Oh gini guys. Jadi ini skateboardnya kita buka aja ya guys. Kita berhasil pasang. Ini ada gunting ini, lupa. Kita singkirin dulu ini. Oh gini guys, sekali guys. Ya nggak bisa guys. Ini bangetin loh. Dari samping gini kali ya. Gini kali, gini. Gitu guys. Aku punya ide guys, aku punya ide. Pas gini. Iya. Kalau kayak gini. Oli, zip,
gitu ya. Udah, nggak usah lah, kita pasangnya lah. Terbalik, canda terbalik. Wah. Udah kali. Udah lama sih. Ini kayu. Ini. Ini deh guys. Kirain aku kecil loh. Dibungkusnya cuma iya ini gede, lumayan gede sih, bagus ini guys. Bagus sekali. Nat liatin Nat. Liatin nih, liatin ya. Ya kan udah bisa tidak? Happy nggak? Hah? Happy nggak? Happy lah. Tahun. Ya. Tapi udah lama kan. Dari bulan Maret. Kebalik gitu loh. Mau kayak gini. Bisa kayak gini tapi gagal mulu guys. Wah, woi. Oke kita, ini bukunya. Kalau naik gini gimana guys, nyangkut gini. Nadine liatin deh. Oh gini. Oli. Ini kan ada ya, ini Z, D, gitu kan? Ini Z, ini, gini, Z, gitu harusnya. Jadi ntar kayak gini, gitu, dek ntar kan gini ya? Iya. Suka nggak? Nih, gitu, ntar kan kalau orang musik gini, Z, ntar jadinya bakal kayak gini, gitu nih, gitu, jadi bakal kayak, gitu, dia diajarin sama Adnan. Oh. Sekali putaran. Jago, sudah mulai jago. Ini tuh kamu kalau mau belajar skateboard, kalau belajar kayak gini ya,
Ada tempat skateboard beneran namanya skatepark. Itu Adnan pernah sering. Dede bisa main skateboard, Oli lagi nih. Yang Dede bilang zip gitu. Gini nih. Tapi Dede belum bisa gitunya, masih diajarin sama Adnan. Gara-gara bulan puasa jadi nggak bisa latihan tercapek. Gitu. Gini. Mau kemana ya? Jadi gini. Hah? Ini. Ininya tuh kamu kayak ditekan gitu loh. Ditekan gimana maksudnya? Kayak Oh iya, Dede ngerti. kenapa kamu mau Gini nih. Gitu. Gini nih, jadi nih. Gini nih. tempatnya jangan dibuang ntar buat naruh lagi. Jual lagi. Minta ajar. Jual lagi. Enggak, minta ajarin apa? Arman bisanya skateboard beneran. Kalau gini Dede nggak tahu juga sih. Itu apa deh? Sama surfboard, Ini sini sayang, mau ambil apa? Oke, segini dulu videonya. Oke guys, dadah.